Laiza TV buga shiga yu n-gun jaw nga mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. August shata 28 ya lamu kap shata 14 ta praw 6 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Waimaw Mukchik mare KBC nawku jawng hpe August shata 27 ya shana maga de, Myen hpyen gumshem dap ni nbungli hte bawm lahkawng lang, wa gap gasat jahkrat ai majaw nawku jawng hten za mat ai re. August shata 28 ya jahpawt kaw nna mung, Myen hpyen gumshem dap ni kawn, hpri gang mawdaw ni lawm rai nna, lagaw lam hku htu shadu htim gasat wa ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte gasat gala majan byin ai re hpe shawng lam nit nga salang ni shana wa ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw KIA pawng hpawm hpyen hpung ni zing madu da lu sai shara de, htu shadut lung wa ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte gasat poi matut byin nga ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw August shata 26 ya shani hta mung, Lamyang mare de nbungli hte wa gap gasat ai lam nga ai re. Waimaw kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 58 dap kaw nna mung, sanat kaba ni hkrum mara, gap shadam bang ai lam ni galaw ai re hpe na chye lu ai. Ya na zawn Myen hpyen gumshem dap gaw, Jinghpaw mung ginra kata hkan nbungli ni hte bawm jahkrat gasat ai lam ni shani shagu ngu na, galaw nga ai majaw mungshawa dum nta law law hten za hkrum ai hte, nawku jawng ni law law mung hten za mat sai re lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Wetlet ginra Yung Pyin Kung ngu ai mare na hpyen yen mungshawa ni, shanu nga ai hpaji jawng hta Myen hpyen gumshem dap kawn, nbungli bawm masum lang wa gap gasat jahkrat kau da ai lam nga ai hpe na chye lu ai. August shata 27 ya shana maga de hkying 5 minit 16 PM aten, lahkawng lam hkying 5 minit 18 PM aten hta kalang, nbungli bawm masum lang wa jahkrat kau da ai majaw, mungshawa marai manga, asak si sum nna, marai shi grup yin ram hkra hkala hkrum ai lam nga sai re hpe matut sagawn chye lu ai. Yung Pyin Kung mare gaw gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni gaw nbungli hte gap gasat ai lam galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Tanintayi Yehpyu ginra, Dawei hte Yangon mawdaw lam, Maloi Tawng hte Kaling Awng lapran gasat poi laja lana byin nga ai majaw, hkrun lam hkawm mawdaw nkau chyat rawng nga ai lam na chye lu ai. Rakhine mung ginra kata hta Myen hpyen gumshem dap ni kawn, nbungli bawm jahkrat gasat ai lam ading ding galaw nga ai majaw, ya aten, myu ma gat hpe gan bat tawn da ra ai lam ginra masha ni tsun ai re. KNU up hkang ginra kata na Tayet Chawng myu hta Myen hpyen gumshem dap ni htu shadut shang wa nna, mungshawa marai lahkawng hpe sat kau da ai lam hte, nta 70 jan hpe wan nat jahten kau da ya ai lam nga ai re hpe matut sagawn chye lu ai. Sagaing ginra Wetlet ne hta Myen hpyen gumshem dap kawn, nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw mungshawa marai mali, hkra hkala hkrum ai re hpe na chye lu ai. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.